Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. Уже, оказывается, иртәнсәк икән. Мин көн дә бит иртәнсәк уйҙайым. Так, иртәнсәк торам да, физзарядка эшләйем, контрастный душ принимать итәм, сәсемде тарап прическа эшләйем матур итеп. Диетаға ултырам, все, бросать итәм все вредные привычки. Буду вести здоровый образ жизни. Это мин шулай итеп уйҙайым ғына. Вот беҙҙең Альберт вообще телен таҙартмай. Ә мин таҙартам телемде. Вообще бына тел таҙаларға бит ошондай ни алғайыҡ, штучкалар Wildberries-тан заказать итергә. Но меня от них тошнит почему-то. Самое нелюбимое мое занятие вот, расчесывать волосы. Вообще терпеть не могу. Все, я готова к труду и обороне. Ты что здесь ходишь, ням баши, блин, офигел, что ли? Брысь отсюда, вон! Алиса, музыку! Включаю. Камая! Ишетәһегеҙме был музыканы? Это же песня нашей молодости! Туҡһан бишенсе йылдар! Это же вообще была бомба, хит, мега хит! Алиса, громкость 10! Даже не просите рецепт пирожков. Не просите. Этот рецепт из поколения в поколение минең бабушкалар передавать иткәндәр друг другу. Поэтому даже раскрывать не буду этот секрет. Я буду готовить итергә пирожки из кәбеҫтә. Блин, как это все вместить? Ҡамырҙың рецептын тоже, пожалуйста, дуҫтар, һорамағыҙ. Это тоже очень секретный рецепт. ФСБ, КГБ, УСБ, ЦРУ, МРУ. Блин, әллә күпме просто бирҙем бит инде. Постоянно һорайҙар. Холодильникта нимә бар, шуны һалаһың да, күкәй һалаһың да, кефир һалаһың да, тоҙ һалаһың да. И в конце һалам разрыхлитель. Короче, сәләм бөтәгеҙгә лә. Хотела я поспать, потому что у меня каникулы. Да? Но ничего нового. И вот так вот каждый день. Мое утро начинается не с кофе. Мое утро начинается с музыки из кухни. Потому что моя комната находится по одну короче, с одной стеной с кухней. Вот так вот. Что вы делаете такого, что нарушили мой сон? Что вы делаете такого, что вы нарушили мой сонный покой? Что вы можете сказать по этому поводу? Алиса, громкость 2. Бер нәмә ишетмәйем. Ой, ты бына йоҡлатаһың бит, ҡыҙым. Мин бында уже күрҙеңме? Бына аш, ит бешерҙем, то есть пирожки бөгөн бешерәм. Бына уже ни, кәбеҫтә тушиться итеп ята. Шунан һуң бына уже иттәр бешерҙем. Ҡара. Ҡара нәмәндәй жирный бульон. Это же капец. Это бында һарыҡ ите, һыйыр ите, итеге бәлештән ҡалған гусь магазинный, гусь, утка. И утка вообще, оказывается, ныҡ жирный ҡош икән ул. Это вообще жирный-прижирный. Ҡарағыҙ бульонды. Это смотрите, сколько тут жира. Это же офигеть не встать. Это все холестерин. Конечно, после такого бульона будет у вас, как там, кожа, целлюлит. А, кстати, у меня нет целлюлита. Вот, я даже могу похвастаться этим. Вот я, знаешь, что я такая толстенькая, да? Но целлюлита у меня нет. У меня есть просто свой секрет, но я никому его не скажу. Пускай целлюлит не будет только у меня, у Фалакай. А вы ходите с целлюлитом. Капец, бульон жирный. Я у нее спрашиваю про то, что она может сказать по поводу того, почему она меня разбудила в такую рань своей музыкой. А она рассказывает, почему утка жирная. И почему у нее нет целлюлита. Азалияны алып китеп барам городҡа. Был, короче, керпек үҫтерә. эшләттерә. Шунан һуң ҡашын эшләтә. И еще тырнаҡтарын эшләтә. Представляете ме? Ну, за то, что ул һәйбәт уҡый, шуға я решила такой подарок сделать. Мин әйттем, башыңа кей тип, Азалия. Башың туңһа белерһең әле. Туң баш була биргән. Прикинь, да? А из-за чего ты думаешь, это слово произошло? Тумбаш. Из-за того, что баштары туңған да, и тумбаш булғандар. Мои лапы приводят в порядок. Представляете, тырнаҡтар яҡылай үҫкән. Табандар хатта до такой степени ҡатҡаны, даже теге ни, аттың тояғы һымаҡ булған. Прикиньте, ҡыҙҙар были в шоке. И меня әйтәләр инде, Миләүшә апай, как вам не стыдно ходить с такими ногами, тиҙәр. Эй, нимә, һаман эшләткәнләр, что ли? Ну, смотри, такая дура женщина. Короче, рәхәтләнеп кино ҡарай. И маникюр эшләтә. Хәҙер вообще шундай замана, дуҫтар, evet. Можно в любой сфере аҡса эшләргә. Элек бит инде беҙ бына студент булғанда даже иҙән йыуырға эш булмай торған. Хәҙер бына ҡыҙҙар төпөр шатыр, бер нисә ай уҡып алалар да маникюр, педикюрға яна эшләйҙәр. Чем плоха профессия? Очень даже хорошая профессия бит инде. Керпек, ҡаш тоже уҡып алалар да эшләйҙәр. Вообще хәҙер эш күп, эшләйем тиһәң, о, я Хоҙай. Даже специалист таба алмай йөрөйҙәр. Ана мин даже керпек наращивать итергә барғайным теге ваҡыт, өтәй. Тора теге табличка. Если вы знаете, где хорошего мастера по кирпикам, ну, короче, по ресницам инде, пришлите к нам. Мы вам за это нарастим бесплатно ресницы тип алып ҡуйғандар. Представляете, мин вообще уҡығанда в шоке булдым. Переманивают хороших мастеров с других салонов. Представляете, бына, дуҫтар? Даже нет хороших мастеров, таба алмайҙар. Һеҙ беләһегеҙме вообще, что творится? Заводтарҙа әбәтәй, мужиктар етмәй, специалисттар эшкә. Представляете ме? Умпола вообще такая, ней, дефицит кадров, ти. Вообще кошмар. Даже плакат элеп ҡуйғандар, переезжайте в Уфу, тут работы много, тип. Представляете ме? Ысын, мин үҙем күрҙем, күҙҙәрем менән күрҙем шул плакатты. Ауылдарҙан переманивать итәләр кешеләрҙе. Представляете ме, дуҫтар, что творится? Короче, дуҫтар, мин деревенский лох. Я никогда в жизни не знала вот эти штучки для чего нужны. Оказывается, бармаҡ араһына тығырға икән. Вот бөгөн беренсе тапҡыр шуны белдем. Как это называется? Ну, разделители, чтобы они вместе не стояли, когда красим. Потому что Вообще, ножки собираются. Вообще прикольно это, дуҫтар. Вот эта штучка прикольная. Белгегеҙ киләме, ҡайҙа йәшәй Гөлсөм, минең һеңлем Нигмак. Бына ошо өйҙә, представляете ме, алғандар квартира үҙҙәренә, мажориктар. Прикиньте, мин вообще белмәйем, где это вообще. Где я нахожусь, тоже белмәйем. Какой-то урман, ана унда. И прикиньте, унда өйҙәре. Представляете ме, дуҫтар, алар вообще-то үткәргәндәр новоселье. Ә беҙҙе саҡырманылар. Вот мне интересно, почему мине Гөлсөм саҡырмаған новосельеға? Мин вообще-то аның самой старшей сестрахы. Единственная в своем роде. Ну, я единственная түгел, конечно же. Но почему мине саҡырмағандар ҡунаҡҡа? Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Не ждали, да? Ждали. Гостей. Ждали, да? Да, картошку же пожарили, я вон чистил полчаса картошку вашу. Рәхмәт. Короче, мин быларға әйттем, картошка жарттым ҡуйҙы. Хәтәр асыҡтым тигән жарткәндәр. Рум-тур по квартире Азамата и Гөлсөм. С новосельем их. Ну, улар мине новосельеға саҡырманылар, шуға бер ниндәй ҙә бүләк мин алып килмәнем. Даже күстәнәс тә. Почему вы меня не пригласили на новоселье, Гөлсөм и Азамат? Потому что ты сама не приходишь к нам на новоселье. Алдашма! Мин бушамайым ти, һин мине саҡырҙым теге юлы. Новосельеға килегеҙ тиһең дә. Мин бушамайым, минең помощницам юҡ тинең. Откуда? Слышишь? Ысын, сөйтеп әйтте. Кто-то Я же тебе сөйләй. звонила. Короче, история. Ну ладно, черт с ним. Короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә эшләйем рум-тур. Вот, короче, входная группа. Ҡарағыҙ, мынандай уҫтаттай көҙгө ҡуйып ҡуйғандар. Представляете ме? Вообще, вот хәтәр шәп икән, оказывается. И бында бар мына ултырырға пуфик. Ҡунаҡтар килә лә, ошонда көтөп ултыралар инде. В свою очередь. И сразу же ҡарағыҙ, бында ниндәй шкафтар. Бына ҡарағыҙ, был встроенный шкаф. Гөлсөмдөң сумкалары, Прада, Мрада, шунда Шанель хранится. И бында бына ошолай кейемдәр элергә инде. Вот, и они выбрали такие серые цвета инде, дуҫтар. И сразу же, и бында даже дверь сероватая, дуҫтар. Представляете, очень прикольно смотрится. Я раньше думала, что серый цвет, он такой мрачный. А оказывается, очень интересно смотрится, дуҫтар. Бына ҡарағыҙ, спальняға инегеҙ. Это просто обалденная, мега шикарная спальня. Стена тоже, между прочим, серая, дуҫтар. И бына ниҙәр светильниктар элеп ҡуйғандар. И бына серый шкафтар тоже. И бында бына уже Гөлсөмдөң көҙгөһө тора. Представляете, вот прикольный көҙгө, да, ана, классный такой зеркало, вообще прикольненькое. И, кстати, дуҫтар, никакой тюли, ничего нету. Тәҙрәгә элеп ҡуйғандар римские шторы. Она просто ошолайтып закрываете, и все. Күрҙегеҙме? Вообще, все легко и просто. Хоть биш сағат төшә ул, ярай. И ҡарағыҙ, дуҫтар, мин бүләк иткән гөлдө ниндәй состояниеға әйләндереп ҡуйғандар. Весь ҡороп бөткән, бына ҡарағыҙ. Что это такое? Блин, нисек мин ҡороттоң? Ул во время ремонта ҡороно, беҙ күсенеп йөрөгәндә. Алдаҡсы һыу ҡоймаған. Зал. Вот, зал тип аталамы или нимәкәй? Гостиная. Зал вообще просто обалденный, шикарный, дуҫтар. Вообще очень круто сделан ремонт, мне очень нравится. Это ҡарағыҙ ниндәй тәҙрәләр. Это же просто мега крутые тәҙрәләр. Это представляете, мы вообще күпме тора ул тәҙрәләр, дуҫтар. Это же очень дорогие тәҙрәләр. Кондиционер, һәр бер бүлмәгә улар кондиционер устанавливать иткәндәр. И ҡарағыҙ, дуҫтар, потолокта ниндәй люстра. Был люстра тип атала микән? Трековое освещение называется. Трековое освещение? Это трековое освещение. Белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ. Оказывается, есть такое освещение. Шунан һуң ҡарағыҙ, бөтөн стенаға эшләп ҡуйғандар ошондай, белмәйем, тумба. Типа тумба под телевизор күргәнегеҙ бармы? Ошондай оҙон. Это очень оригинальное решение. Представляете, я сейчас тоже такой хочу теперь. Кем эшләне, блин? Я тоже хочу такой. Я везде делаю. Да? Блин, вообще круто же, да. Ҡарағыҙ, вот эта штука мне тоже очень нравится. Это патефон. Элек беҙҙең өләсәйҙәрҙә тоже ошо патефон тора ине, но кто-то его взял и выкинул в мусорку, представляете ме? А сейчас можно было его продать за миллионы долларов. The Weeknd пластинкаһын тыңлайҙар. Был пластинка, что ли? Рим Хасанов. Офигеть! Рим Хасановтың бына даже ни бар, пластинкаһы. Это любимый певец беҙҙең Азамат кейәүҙең. Вот. Он же этот, Кто? композитор же, ты думал? Кто? Он писал же песни, а не пел. Он не Писал, певец же. писал, да, да, да. Сейчас посмотрим, какие книги читает Азамат и Гульсум. Бизнес с нуля. Пиши, сокращай. Я слышу вас насквозь. Техника переговоров. Диван. Ух ты! Ничего себе, такой хорошенький. Да? Да. Все его хвалят, все нравится. Вообще удобный. Палас. Вот. Очень короткий ворс менән. И тоже сероватый төҫтә. Такой приятненький, да? Ванная комната. Офигеть, блин, вот круто, ванная комната. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бында ванна, бында стекло менән огорожено, шунан һуң бына был раковина, опять-таки ҙур көҙгө, и бында бына встроенный шкаф. Можно открывать или нет? Да. Можно, да? Ага. Ух ты, что за фигня? Ҡарағыҙ, нисек асыла, дуҫтар. Я думала, вот так открывается. А он вот так открывается. Офигеть, ҡарағыҙ, дуҫтар. Бында, значит, стиральная машина эшләп тора и сушилка алғандар. Йәнемде көйҙөрөп. Потому что я давно хотела сушилка, миңә Альберт алып бирмәй сушилка. И даже бына Гөлсөм Азамат менән үҙҙәрен төшөрөп ҡуйғандар, в форме шәмә. И И туалетта Это вы, да? Тебе вы все видели, И туалетта ултырғанда шуларҙы яндыралар. Вообще шикарная кухня, дуҫтар, в таких темно-коричнево-сероватых тонах. Я вообще в жизни не могла подумать, что можно сочетать коричневый цвет с серым цветом. Вообще очень оригинальное такое решение, дуҫтар. И черный холодильник. Итак, сейчас посмотрим, что холодильник. О, стакан, блин, блин, юху, что за фигня? О, стакан, вообще уларҙың продуктлары ашарға бер нәмә юҡ, тебя чем кормят? Да и был фрукт ашай постоянно. Очень экономный муж. Ныҡ экономный. Вот такой пустой холодильник, дуҫтар. И бына, дуҫтар, миңә жартып ҡуйғандар картошка. Ҡарағыҙ. Ой, блин, хәтер ятам жареная картошка. Блин, Здесь вот такую я тоже плиту хочу, блин. Это чайник же вообще капец дорогой, блин. Ты специально, блин, шулай салып үткән, йәнемде көйҙөрөргә нарочно. Өҫтәл даже раздвигаться итә, ҙурая, дуҫтар, представляете ме? Вообще прикольненький өҫтәл. Өҫтәлде ҡайҙан алдығыҙ? Уфадан заказала тоже. Ага. Ултырғыстар такие прикольненькие, да. Ой, какой удобный икән дә вроде. Ну вот, теперь надо продавать дом и новый строить. И новую мебель. Очень классно. Ҡарағыҙ, миңә картошка жаркендер. По моей заказу. Я к еде трепетно отношусь. Ой-ой-ой. Пару секунд назад здесь Миләүшә апай вообще разносилась. Алдашма. Не было такого. Вкусно. Нет, я не поем, спасибо. Ой, ну вкусно. А был сосиска? Тоже нашли? А что говоришь? А, да? Нормально. Ничего, я не видел. Нажимаем сосискам. Это мне на ужин, ладно, да, алынды. Ну, ты на ужин, Даша, не, на ужин, а сосиска же там. Есть еще сосиски там? Ну. Но не на завтра, да? Рәхмәт. Тәмлеме? Ну, тәмле, молодец. Короче, мин ҡайтырға йөрөп ятам. Былар минең колбасаны бирергә лә уйламайҙар. Миңә күстәнәскә ебәргәндәр. Фермерҙар, Мәләүездән, колбаса, ана конский. Вот. Чуть ашап бөтмәгәндәр былар. Вот моя колбаса замороженная. Нормально? Рәхмәт. Нормально. Чё, боҙолған, что ли? Нормально. Или морозильникка тыҡманығыҙ, что ли? Мы вчера так насымали. Блин, что, правда, что ли? Нет, конечно. Ой, ой, алдаҡсылар. Рәхмәт. О, моя колбасинка. Только ради этого и приехали, наверное. Нет, конечно, ты чё? Настоящий башҡорт егеттәре. Ошолай итеп пальтоны тотоп ҡала торған кешеләр, күрәһеңме? Мин никогда в жизни миңә кеше пальто кейҙергәне юҡ, дуҫтар. Это впервые. Ва, күрәһеңме, минең кейәүем бар. Рәхмәт. Ярат мине, ярат мине. Табалмаҫһың минең кеүек йүләрҙе. Ярат мине, табалмаҫһың минең кеүек йүләрҙе. Ярат мине, ярат мине. Табалмаҫһың минең кеүек йүләрҙе. Фирдүс Тямаев минең турала йыр яҙған, представляете ме, дуҫтар? До такой степени разбухли. Разрыхлитель һалғайным, дуҫтар. Мына алар әйҙәнмәйҙәр. Мына представляете, мин хочу их әйҙәндергә, улар колобок һымаҡ тик түңәрәтеп тик йөрөйҙәр. Мына ҡара, что это такое вообще? Ныҡ күп разрыхлитель һалған, походу дела, бля. Ныҡ шешенгәндәр. Как будто дрожжевое тестонан эшләгәнем міне. Кто там? Кто это? Немеке, все свои дома. Таких не знаем. Сразу күстәнәс сиңгерәтеп. Нимә менән килдең? Привет. Машина алдыңмы? Күрәтәм. Әле ярамай. Ниңә генә күрәтәм? Ярай аты. Аҙаҡ ҡарам тогда. Нормально, һәйбәт була. Әҙ генә ҡалды. Смотри, сама, теге ваҡыт эштән түгелме һуң беҙ һинмәс? Постоянно һөйҙөң. Кстати, ысынлап та. Кстати, дуҫтар, мына только что вспомнила. Постоянно как пирожки эшләргә һәм үҙе килеп үтә. Әллә белә ул, что мин пирожки эшләйем. Постоянно эшләй бит инде был. Фабрика пирожков. Заказывайте. Быстрая доставка по всему миру. Миру. Можем посылкам ебәрергә. Почта России алмай. Почта России аша ебәрәбеҙ. Давай опять продегустировать пирожки. И честно на отзыв бир. Ишетәңме? Мин оҡшамайым тигән пирожки вообще. Бер штук ашаня, бер штук. Бер штук, бер штук ҡына. Бер штук ашаным бар. Әй, теге ваҡытта ашайтын да ашаным 100 штук ашаным. Алдашма. Алдашма. Йөҙөм лежим. Тәмле, тәмле ныҡ. Честно. Честно тәмле. Алдашмайым? Алдашмайым. Точно? Миләүшә апай. Ҡайсаҡ тәмһеҙ була улайһа? Видите, сколько пирожки бешерҙек, дуҫтар. Это же надо. Ике таз пирожки. Кушай не хочу. Был целый ротаға бында. Не, икеһен бергә ултыртам. Не, рәхәтләнеп ашағыҙ. Ҡутарғансы итеп бешерҙек. Короче, ҡутарғансы итеп ашағыҙ ҙа башҡа пирожки һорамағыҙ. Мин Альбертҡа әйтәм, ябыға күрмә. Иначе, если ул ябыҡҡа бит инде, он не будет соответствовать мне. Понимаете? Мин, значит, һимеҙ, а ул ябыҡ. Представляете мы? Мы уже будем смотреться некрасиво. Мы уже будем смотреться не как пара. Понимаете вы это? Поэтому женщина и мужчина, если они семья, они должны быть оба или толстые, или оба худые. Я похудею. Һин похудеешь, сам минең эшләйем. Я не буду худеть, Альберт, я сразу говорю. И аҙаҡ миңә ауыҙыңды асма, һиңә лә ябығыр кәрәк тип. Ишеттеңме? Потому что ирҙәр ябыға ла и потом начинают бисәләренә, һин һимеҙһең тип әйтәләр. Ә һин әле просто әйтә алмайһың, потому что һин сам һимеҙһең. Ой, блин, бына үҙең һөйләйһең инде. Ҡара, бер нәмә Ярай, ярай. Вообще һин ни телең? Һин бит берәү генә ашайһың. Ярай, ни бар, ни бар. Ашайым да. Офигеть, бер һүҙ әйтеп булмай. Кемдәр белмәй, белеп ҡуй. Альберт вообще үҙеккәк, между прочим. Кире тешләгән пирожогын миңә кире биреп ята, мә үҙең аша тип. Прикиньте, ниндәй үҙеккәк. Обещаю, на. Ладно, давай пока, Луиза. Рәхмәт, пирожки. Һиңә рәхмәт, эшләшкән өсөн. Прикиньте, ҡараңғы төшкәс кенә ҡайтырға сыҡты. Көнө буйы миндә булды тип. Теге Рәмилдәрҙе ҡайтарып барам да, наконец-то ҡайтып китте. Шаярта, килеп. Ой, по-разному относятся к моему блогу, к моему творчеству. Ул бит инде динле кеше, мәсеттә уҡыта, намаҙҙа. Шуға ҡайһы бер вайндарға осуждающий ҡарай, ҡайһы бер стористарға осуждающий ҡарай. Ә ҡайһы бер вайндар һәм стористар уға бик тә оҡшай. Когда как инде. Вот, бывает и конфликты, ирешеп талашып та китәбеҙ, ярашып та китәбеҙ, по-разному. Но мин уға сразу әйттем, что из-за того, что уға оҡшамай что-то, я не брошу свое любимое дело. Блог – мое любимое дело. Мин бирелеп китеп эшләйем, миңә үҙемә ныҡ оҡшай. Был һорауға, дуҫтар, мин әллә күпме яуап биргәнем бар. Барыбер бирәләр. Я никого из семьи не уводила. Альберт развелся со своей первой женой по обоюдному согласию. Я не знаю, что у них там было, и не спрашивала. Я развелась со своим первым мужем. Тоже мы не сошлись характерами. Алдайым, конечно. Аның турала тоже мин һөйләнәм. Ул мин аны икенсе бисә менән тоттом. Вот шулай да була. И вот мы были оба одинокие, познакомились. Чисто случайно, между прочим. Мин ретро-клубҡа китеп бара инем, ә ул үҙенең фураһыма үтеп китеп бара ине. Шунан һуң миңә бысраҡ һыу һиптертеп үтте лә, беҙ ирешеп киттек тә, и ул мине өйгә апарып ташланы ла, мин переодеваться иттем дә, шунан һуң он угостил нас в ретро-клубе, и потом родилась Азалия. Много ли у вас подписчиков с Казахстана? Ай, дуҫтар, кстати, Казахстандан подписчиктар ныҡ күп. Но улар в основном ҡарайҙар Ютубта. Минең площадка Ютубта бар бит инде. Шунан һуң Үзбәкстандан тоже подписчиктар күп. Улар тоже Ютубта ҡарайҙар. Ҡырғыҙҙар, яҡуттар, кстати, ҡарай. Ҡыҙыҡ. Наверное, потому что мин уларға оҡшағаным. Беҙҙең телдәр оҡшаған. Шуның арҡаһында, наверное, ҡарайҙарҙыр тип уйлайым. Конечно же, очень хочу снять один день со звездой Сильсей Бадретдиновой. Но мин уға уже әллә күпме яҙам, яҙам, уже бер йыл тирәһе яҙам, ә ул миңә вообще яуап бирмәй. Ә юҡ, бирҙе ул миңә яуап. Ваҡытым юҡ, ваҡытым юҡ, тик тора инде. Вот. Элвин Грейға уже тоже бер йыл яҙам, ул да һаман да согласие бирмәй. Күп артистар бит не соглашаются на такие рубрики. Вот, шулай хәлдәр. Кстати, вот многие начинающие блогеры сразу задают такие вопросы: как зарабатывать с блога? Так вот, я хочу сказать, если вы с таким вопросом начинаете блог, то у вас ничего не получится. Я вот когда начинала свой блог, я всю душу отдала своему блогу. Я работала и работала. Это было и есть мое любимое дело. И о финансовой стороне вопроса я абсолютно не задумывалась и не думала. И свою первую рекламу я сделала, когда у меня было 70 тысяч подписчиков. Вот представьте, 70 тысяч подписчиков, и я впервые взяла рекламу. А сейчас блогеры с 5 тысячами подписчиками сидят и делают рекламу. Я вообще абсолютно не задумывалась о финансовой стороне. Мне просто нравилось мое дело, и я вкладывала в него всю душу и вкладываю до сих пор. Только так можно вырасти, я так считаю.